Iengem i lu a Yesu, icivir i lu a Maria, anmgbianev av ma doon mo ishima ken Kristu. Nyian ken Lahadi u sha uhar ken shighe u Isita inyom i 2 ne, se lu van nen mpase u Loho u Dedoo sha zwa u Fada Solomon Kwarjimen. Yô, se ker nen ato u ungwan a na. Zungwe mhôônom, Ter Aôndo, sha erdoo wou, sha mhôônom ou ma kôron yum la, Ter. Esen akabo am kera sha mwar. Anmgbianev mba doon ishima ken Kristu, ken tar u m ngu a mter u sha ican, iwuhe i vough kpa i kera lu kwagh u cier iyol ga. Angereke a tem tor, man ishima nyian kpaa i lu wer sha mzehemen u anmgbianev. Mban u dooshima i kera lu kwagh u henen hen ga, man shi mciem kpaa ma numbur shin tar u mgbou a ubombo u ange di vough hegen se lu a mi er ka coronavirus. A lu wuan ior we we, ior ve lu yan ican, ato kposo kposo, kwagh la tsough ior, kwagh la cimin ior, kwagh la kper ior, kwagh la haa ior, kwagh la imbishi ior, kwagh la suam ior mbagenev yô, i hingir ve hingir swangaa ne ne. Aôndo na se ikumen loho ken adua u nyian, ken Lahadi u nyian mhôônom. Nyian ka Lahadi u sha uhar ken shighe u mnder mough u Yesu shin ku. Ka se yila Lahadi ne er ka Lahadi u mhôôn. M sugh man se ne itinekwagh wan wese nyian, se i er tom i tahav mbu mhôônom ma Aôndo. I er tom i tahav mbu mhôônom ma Aôndo. Anmgbian wam u doon mo ishima, er u ungwan a mo nahan, kpoghor anmgbian u a tem ikyua ikyua la, kaa a na wer, i er tom i tahav mbu mhôônom ma Aôndo ngi ken uma na. Shi kaa a iyol you kpaa wer, mhôônom ma Aôndo ma kasev. Ken akaaôron a tar se ongo nyian ken adua ne, se ungwa kwaghôron ken Aerenkar mba Apostol, ken washika u hiihii u Peteru, man ken Ivangeli i Orjighjigh Yohane. Aluer m ôr kwaghôron u sav a sav sha akaaôron a tar ne yô, kwaghôron u hiihii la ngu ôron se kwagh sha kwagh u dooshima. Dooshima u Mbakristu mba tsuaa shin mbaapostoli mba tsuaa mbala shighe u Yesu kera lu ga, ve lu eren hen atô ve yô. Ka u kaan er i er tom i tahav mbu mhôônom ma Aôndo tema tor ken a ve je la. Ve tese dooshima hen anmgbianev. Sha nyi? Sha mzough u ishima, sha msen u eren saan saan iember ken a ve, sha ishima i wang, sha u wasen anmgbianev mba ibyan a ve i kôr ve la. Ka kwagh u hiihii u i er tom i tahav mbu mhôônom ma Aôndo, ka ma lu ken a we ve, ka u lu a mi je la, dooshima. Ka nyi kwagh sha uhar ka u lu a mi ne? Kwagh sha uhar ka u lu a mi yô, ka un je kwaghôron sha uhar a ôr se nyi? Ka u lu a ishima i verenkeen, ka u lu yan ican, kpa u lu a ishima i verenkeen wer a kper se ve av yô, a kera lu nahan ga. Ka u lu ken mbamtaver, kpa u fa di tsô wer ka keng keng ishima i verenkeen you ia na u kunya ga. Ka a haa we nana kpaa u lu suur di hen Aôndo di tsô. Ka ishima i verenkeen la i na ve se fatyô u umbur ser coronavirus, bo u angev u ve nyer her atôatô wase ken, a ne se ve yan atsan atô kposo kposo, mbagenev ve lu kpen ne kpaa. Ken ishima i verenkeen yase la i na yô, se mba a jighjigh ser bo u angev ne kpaa una va kar sha. Tamen kwagh ugen i gbe se fa shighe u tahav shin i er tom i tahav mbu mhôônom ma Aôndo ken a lu ken a we yô, ka wen je se zua a mi ken Ivangeli i nyian ne. Orjighjigh Yohane a ôr se kwagh sha kwagh u uma u he u Kristu lu na mbahenen nav shighe u mough shin ku la yô. Ka kwagh u ka se lu a mi shighe u i er tom i tahav mbu mhôônom ma Aôndo ka ma zan a vese je la, ka se lu a uma u he. Anmgbianev av, aluer u ôr yase i ior uumace shin tar ne yô, u fatyô u ôron yase la been a umbur mhôônom ma Aôndo ga ze ga. U nenge er iyange Aôndo gba or uumace, ver un ken sule, na un mkaanem ma wasen wen, shi ma palegh wen a kwaghbo, shi ma na wen lum ken hur u wen ve na ve vande lum la yô. Kwagh ne tsa cii cii lu di mhôônom ma Aôndo ye tsô. Kpa iyange or hemba ato, mba gbe ken kwaghbo, vihin uma u iyange Aôndo na un sha shighe u iyange fe hembe, iyange i er un la yô, Yange kwagh ne kera doo Aôndo ken ishima ga. Nahan Aôndo ker igbenda i una zua a hur u saa ve a na la, a hide heregh vough yô, yange tindi Wan na, Yesu Kristu, u va kpen sha ci wase, man hiden se a uma u se lu saa ashe a mi la. Anmgbianev, ze kwagh u kpilighyol er ken mkaanem ma Aôndo tindi Wan na er a va kpe sha ci wase la. Inja kwagh la lu humun u tesen er Aôndo ngu a mhôônom sha orumace je la. Ku u Wan na u tese humun u mhôônom ma Aôndo sha uma u orumace. Er yange Wan ne, Yesu Kristu, yange va tôô iyol i orumace ya ican i se kpa se yer u se u se ne, hii u da kpen shi mough shin ku yô, yange fa er orumace a taver ga, nahan ka a gba gbev mbu kwaghbo la keng keng. Nahan wen nengen nahan yô, kera soo er orumace a saa uma ashe u wen hegen u hide u va nder u ne un ne ga. Uma ne yô, a lu na un ka shighe u yange da kohol mbahenen nav, maa kaa a ve er bem a lu sha a ven. Inja ne yô, Yesu Kristu kaa a ve er, aluer bem u Aôndo la ngu sha a vese ga yô, mayange se tema a kpe se iyol ga. Ka nahan kwagh hiihii u lu na se shighe u nder shin ku yô, i lu bem yô. Ka bem la ka a na ve ka se lu a ishima i dedoo, i eren kwagh u dedoo a anmgbianev ye. Aluer se mba a bem ken ishima yase ga yô, mayange mzough môm una lu ga. Mayange se fatyô u teman a eren msen imôngo ga. Mayange iember ia lu ga. Katem la shi gba kaa a vese je er, Aôndo gba se sha ci ku se fa Un, shi soo Un, se civir Un shin tar ne, shi se ember Un gbem ken tartor u Sha. Aluer bem u Aôndo ngu hen a vese ga yô, se fatyô u fan Aôndo ga, se fatyô u soon Aôndo ga, se fatyô u civir Aôndo ga, shi se fatyô u lun saan saan a ayol ase shin a Aôndo tsô kpaa ga. Ka bem la a lu itinekwagh i van se a hanma kwagh u se keren hen Aôndo ye. Ka nahan Yesu Kristu lu fe ahumbe la, lu na se bem shighe u mough shin ku ye. Kwagh u sha uhar u Yesu Kristu lu er yô, Yesu Kristu fe ahumbe sha mbahenen nav. Ka nyi kwagh ahumbe ne a lu ôron se? Humbe u lu fehe sha mbahenen nav ne, ka humbe u yange Aôndo sha tso a shighe u gba or la fehe ken a na, na un uma na. Nahan u va vihin uma u Aôndo ne yô, Aôndo hide ker gbenda, nahan hide na un uma na ken mough u Yesu shin ku. Nahan Yesu mough shin ku yô, va fehe se humbe u her ne sha u se tôô Aôndo ken uhuma asev. Yesu lu na se uma ne tseegh ga, lu na se kwagh u seer sha uma ne, u wasen se sha er uma ne una kera saa ashe ga yô. Ka nyi kwagh a lu na se? A na se wanger u shighe u se da gba shin anmgbiôr a kwaghbo la yô, se duen shin anmgbiôr la sha yô, se va hingir u ôôn iyol, lun wang, tilen sha ishigh ki Aôndo. Kwagh ne a na se ken sakramentu u mde u asorabo. Shighe u ka se da er kwaghbo yô, ka se gba ken kwaghbo sha er se taver ga yum yô, ka se kar a yem se va hen Aôndo, se kaa a Aôndo ken mlu u fada se, se er kwaghbo. Nahan fada kpaa a na se mde u akaabo la, a kaa a vese er, mde u akaabo ken iti i Ter man Wan man Icighan Jijingi. Kpokpo kwagh u kpilighyol er hen ve anmgbianev av. Aôndo u er zegeivande yô, a tôô tahav mbu mde u isholibo a wa sha ikev i orumace u a lu a inja ga, orumace u a gbe, orumace u a kera lu a kwagh môm môm u wasen ga ne, Aôndo lu tôô tahav mbu mde u isholibo wôn sha ikev. Ka nahan u nenge ken iyange la i kaa a vese je, or u ne de nan a kwaghbo u nan ne de nan a mi je ne. Ka ikav i sakramentu shon je ne. Ka shighe u yan Yesu Kristu lôô itine i sakramentu mde u asorabo ken uma ase je la, sha u wasen se sha ci u shighe u se da gba ken kwaghbo yô, se hide se va sôr uma u Aôndo a ne se ne, nahan uma la una lu her wang er Yesu Kristu lu fehe a vese nahan ken mlu u humbe la. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, ka nyi kwagh i gbe man se er u tesen er tahav mbu i er tom i mhôônom ma Aôndo ma ken a vese? Aluer se mba tesen tahav mbu i er tom i Aôndo ken uma asev yô, gba ave se kera lu ior mba cian kwagh ga. Se lu ior mba lun a ishimaverenkeghen. Shighe u ka se cian kwagh yô, ka se na ior mbagenev kpaa ishima i ja ve iyol. Ku nenge se inja i via cie kwagh yum ne nahan yô, er na ve i lu nahana? Ka ishi la ka u nenge mbaatsamev kpaa ve wan ashe a tsam ye. Se cia kwagh zan zan yô, maa ve geve icam Tor u hemban agee, m ciem gbam iyol. Ter, m nyôr u cian kume u tar ne. M ngu man indyaren tseke tseke, ka me ungwa iyol, m cia iyol, va doo m ciem. Hide me ember myom wou her, i saan mo iyol. Ungwa zamber am, m yer u ye Ter. Ka kwagh u se lu zamber Aôndo je ne, a ungwa zamber asev, a dugh se mciem mara kera. Se cia kwagh, se mba kera fan ityô u wasen anmgbianev kpaa ga, cuku me wase via kpaa, una tôô iwasen yam, una er me er kwaghbo. Ka nahan anmgbianev mbagenev ve kera fatyô u wasen ior ga, kpa ka byo ve ga. Anmgbianev mbagenev ve tema, ka u eren di akaa a van a mzehemen ga kewe, ve yô, ka ityom ve i ve tema je la. Ka nahan u nenge kwagh ze ior iyol sha mlu u wasen ior hegen kpaa ye. Kpa man se umbur er, a mhôônom ma Aôndo shio yô, mwar kera ngu sha ci u uma mba cier ga. A se umbur mhôônom ma Aôndo yô, maa fatyô u wasen se, maa fatyô u taver se ishima, maa fatyô u nan se se lu a ishima i veren keng. Gayô, anmgbianev, ishima i veren keng i Orjighjigh Peteru a ôron kwagh a mi ne, ka i nenge Aôndo a lu yilan se, shi nan se ityom ye. A yila se se nyi mba tomov nav, nahan a na se ityom. Ka nyi ityom a ne se? A na se ityom i yôôn loho, i pasen loho u mhôônom nav. Se na ve se pase loho u mhôônom nav. Kpa se pase loho u mhôônom nav ken aeren ase a wasen anmgbianev mba ingyana ve. Ka kwagh u kwaghôron u hii la a ôr a vese je la. Kpa se tese anmgbianev ser, Aôndo ka Aôndo mhôôn sha akaa a dedoo a se er ve la. Aluer se gba pinen mdoo u akaa a bo yô, ka u tesen mhôônom ma Aôndo je la. Ka nahan fada ka un doo a akaa a bo yô, ka er un doo a kwaghbo la ken iti i fada Ada ga, shin iti i fada Ashua ga, ka iti i fada Alakari kpaa ga, shin ka iti i fada Ajoko je i lu den uwegh kwaghbo wou ga, ka iti i fada Shavangel kpaa ga, man shi ka iti i fada Kwaghjime kpaa. Fada a lu den we a kwaghbo, a lu den we ka iti i Yesu, ken iti i Aôndo a lu den we kwaghbo la ye. Nahan gba pe we hegen u hingir ortyom u pasen mhôônom ma Aôndo sha ieren you. Ashighe kpishi, ka se lumun u eren tom ne ga. Ka se hemba tôôn se, ma se nzughul a nzughul kwagh, ma se er via, ma i ngi via cavelaa. Ka sha nahan yô, u nenge mbagenev yô, ve tema ka u norom ashe nahan kenger, ku via ungwa er nyian je kpa, wu, wu, wu. Nenge, via a kôr nom na hingir wen wan kwagh u indyaren angahar sha mi. Ne nom na ka a tôô a kesen ngeren kpaa va haa ken ityev, nom na a yôô, a er kama kwagh. Ka nan pine we, ka nan pine we. Ka gbenda wou u pase loho u mhôôn la. Kwaghôron u hii kaa a vese, se pase loho u mhôôn ne sha mzough u ishima môm, sha mmer u msen, sha iember, sha ishima i wang. Kpa se kera lu ishima i wang sha anmgbianev asev ga yô, ka se tema u lamen a lam cavelaa sha a ve. Loho ne u kaa a vese er, se wase hegen er se va nyôr ken iaven i bo u angev i coronavirus ne, gba pe hegen se tôô zayol mba anmgbianev ve hingir zayol asev. Ka gbenda i se pase zegeloho mhôôn u Kristu a ne se iyange i nyian je ne. Aluer se er nahan ga yô, Kristu wase u civir shin kwagh u Kristu wase cii yô, ka gbilin idio, ka gbilin kwagh. Se mba vihin a vihi shighe wase. Aôndo umbur a kaa a vese er, we u hingir ortyom wam u pasen loho u mhôôn. Ka ken ijiir i mhôônom ma lu la, ka se zua a dooshima ye. Aluer mhôônom ma hen ijiir ga yô, mdee u kwaghbo kpa una lu ga. I de taver we u den anmgbian wou kwaghbo ga. I de taver we u den kwase wou kwaghbo shin nom wou kwaghbo kpaa ga. A cuku nyi kwagh? Mhôônom ma Aôndo ma eren tom ken uma wou. Ishima i wan sha myina mba iorov kpaa, shin u se lu a mhôônom ma Aôndo ken vese ga yô, kwagh la lun ga. Shi ka mhôônom ma Aôndo ka ma na ian ve mimi a zende tembe sha hanma kwagh u se lu eren ye. Anmgbianev mba doon ishima ken Kristu, nenge, Aôndo tese se mhôônom Nav ken igbenda wuhe wuhe wuhe. Shighe u yange due ior Nav ken tar u Igipiti, ve va per zegeivur awambe, na ve kwaghyan ken desert, mana man mngerem mbe ma. Akaa a tsa cii cii yô, lu mhôônom ma Aôndo sha u orumace. Shighe u yange Yesu eren tom Na shin tar ne, lu been ior, u bo mba anmgbian ve lu a mi, mbagban awan, mba ve kpe kpaa, nder ve shin ku ve kpe la. Ka akaa tsa cii cii lu ityom i kpilighyol i mhôôn i Aôndo. We kpa u ngu ungwan a mo, a bee ga hegen u gba inya, we yô, ka nyi kwagh u soo Aôndo a er we? Soo Aôndo a na u mhôônom Nav ken mbe u ange? Soo Aôndo a na u mhôônom Nav ken tom u u eren, u keren tom we mo u er, u zamber Aôndo wer a na u mhôônom Nav. Pine u ken adua u nyian, laman a vangertiôr yô, sha ci u Aôndo yô, gem ijime a mba Nav ga. Nahan lu ôron sha mimi yô, Wen kpaa Una ta ikyav we, nahan Una na u kwagh u u keren Wen, u pinen Wen iyange i nyian la. Se zamber nen Aôndo ken adua u nyian, ken Lahadi u nyian u mhôôn ne, mhôônom Nav ma za hemen u eren tom ken uma ase, sha er hanma iaven cii yô, se zua a iveren a Na, se zua a ikuran a Na, man kwagh u se ker ve sha mi u eren cii, Una za a kure vough. Se mba doo se iyol ga, se lu ange kpaa, mhôônom Nav ma na se mbe u ange, ken iti i Kristu Tor wase. Amen. Anmgbianev av ken Kristu, ngun ka mpase u Loho u Dedoo sha zwa u Fada Solomon Kwaghjime je ne. Yô, lu nen dedoo ne ungwa vese Lahadi u sha, yô, Lahadi a doo.